Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu kessú kúcir hóbor loi aiccí. Bout din foijjonto añárar koum gura de bura beci ferecanit accíl, nizor hodin hodin doulotolla. Añárar hodin hodin gura bura beggúnottún ek lomboror mazé añárattú hodin doulot, Arkanor zobinor mazé beci sombot, beci doulot buli mone gorí hodin hodin zinísoré, hodin hodin maincé. Ar kessú maincé zodi, íin zodi doulot zodi mone no goilleyó, hodún maincé becibák íinoré tuwaijjo diyóre Arkanor istorire forai no fele. Aziya bout din baade ze kúcir hóborgán faiyí Arkanor zobinottún, ar endilla kúcir hóbor ar no fai. Tóile age Allar cúkuriya, ar yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya, zeduggúne naki añár bidiyóre só, saiyóre nizoré nize buzí faror. Tóile aziyar bidiyó onora fottí ekzone kúli saiba, saiyóre bidiyóre zeddúr faro eddúr share gorí, ar báiyoré fúnibolla kucíc gorí diba. Añárar Arkanor zobinor kúcir hóbor ki? Onora to kúcir hóbor hoói felaiyéri, kúcir hóbor ki? Kúcir hóbor añárar Arkanor bútore hodún mosjid modrasa báñgi felaiyé, tala mari felaiyé 2012-t. Aziya endilla ekkán mosjid, ziyán naki Mondur Harir mazé Munciror mosjid buli hoó, yián aziya kúli diye hoiyóre ekkán añárar Rohingya mozolum ókkole íine safai gorér. Baade yíanor mazé aziya zuúror nuwás foijjé, alhamdulillah. Tóile Mondur Harir mazé añí tinnán madrasaré beci, tinnán sairgán madrasaré, óito fare fañssán, beci mosjidoré, madrasaré, éçe bútore añí tinnán mosjid Mondur tounor elakar bútore dekí, dhoóñr dhoóñr mosjid, nami dami mosjid. Siddar Farar morkossán ekkuare nissú nabas gorí felaiyé, ek fúça onno fafan gorí felaiyé. Gair koume, Buddhist koume, Moge adde Bormaye miliyóre goijjíl di. Tóile yar baade zaiyóre arekkán Hañri Farar ekkán mosjid asé, yían añárar Arkanor mazé bout zone manos goré. Añáttu endilla ekkán ocúk óile, ar noóile añár fuattú ekkán endilla ocúk óile, Hañri Farar mosjidor mazé añí 10 thiañ diyum, 20 thiañ diyum, en hoiyóre manos goré de endilla ekkán mosjid. Alhamdulillah, tóile Munciror mosjid yían. Arekkán yían ziyán naki kúli diye, yían Munciror mosjid, Allaye yíanoré hefazot raikké. Toóu dhebal thebal bout seder beder ói giyói, zori tori giyói, abbar íin añárar sombotti doulot asé de, endilla báiyainde onekká gorí felaibó, incállah kúli diye zehón. Añí hotágan buzáito saidde, añárar báiyaindóre, añárattún endilla mosjid kúli diye hoilé foran fári zagói gorí kúci lage. Aziya yían iín bondó goijjíl de 2012-r Junor 6 tarikót kessú bon goijjé, 3 tarikót kessú bon goijjé, 12 tarikót kessú bon goijjé, endilla endilla beci asé. Ontu madrasar bútore Merulla ma ekkán ek fúça dó onno fafan ói giyói. Ludaingot ekkán accíl dhoóñr madrasa, yíanor gán aijjó hoói no fari, hondilla ói giyói. Tóile endilla endilla hodin añárar koumottú hodin sombot accíl. Allaye sombot ekkán ekkán ódode zura bad de yían dahá zar. Ótoco nizor cómbot nizor átor mazé aiyér de yían dahá zar. Tóile añárar Busidongor hárit ótoco endilla dhoóñr dhoóñr mosóit madrasa ókkol asé, Labadokor ziyán niki mosóit ehón cúor faillil, ehón asé né nái hoóiyo uddúa nofarí. Tóile yíano ekkán dhoóñr ekkán mosóit accíl dé éçe bútore. Tóile endilla aró bibínno zagar mazé añárar Arkanor mazé mosóit madrasa ókkol boóut cóhid ói giyé dé asé. Allaye ekkán basai rakíyore gazi banaiyóre raikké. Tóile iín hontú óiye? Añára saiyúm. Añára zudi aziya, añáráttu zudi ódode hátiyar dóriya zudi notákito, iín honó hálotor mazé añára kúla nofaitám. Añára Ruáingga koumoré Arkanor zobinottú tobá goríbolla saádde, tobá goríbolla saiyé dé. Aziya éçe tobá gorí nofarí, aziya añárar ziín niki meén cómbot accíl, imanor cómbot, ar iman cíkka ódde endilla cómbot, añáráre kúli diyé hoilé becá beci kúci lage dé éçe bútore. Allaye beggúnoré hefazot gorouk, ar nizor decólla fikir goríbolla fottí ekzonoré toufik douk. Ó báiyain, Arkanor zobinor ekkán ziníc aziya boóut bosór óite dóri ekkán ziníc faiyí dé kúcir hóbor. Ar kúcir hóbor nófai, añáttu eén lager. Toi endilla kúci, añára onoráttu kúci zahér goittó mone hoilé, añáráttun, añárár Arkanor zobinolla fottí zonottún, fottí gór gór endilla hátiyar dóriya boni zagói foribó. Añárár tokka aró bari zaibói, incálla. Honódin maroiyaré nodhora de eén nái. Maroiyaré dhora de. Fiça há de ítare zogote fiçat táke de. Dóro, honó uggúa manúicor bútore uddúa, ene, pablik manúicor bútore uddúa, ze honó kiyá norom cíde óiyore táke, ítare fottí ekzone aite ek mockari, zaite ek mockari, tába di di. Toi manúic uggúa zudi gañr mikká óile, honikor boiyar dó fai no fare de endilla óile, fottí ekzone dhora. Yá yó mesal endilla. Añáráttu zudi hátiyar dóriya zudi tákiyore, hátiyar dóriya loiyore zudi añára zudi tíyai gilé goi, Arkanor zobinot, añára yó zudi maroiya boni, añáráre zogote dhoraibó. Tétolla añára fottí ekzon hátiyar dóriya boni, incálla añára kamiyabir dorozat tákiyum. Añí yiáttun yián hoitó mone hoór. Añára zudi hátiyar dóriya no boiddá bóli, añárar mosóit iín honó hálote ma kúli no ditó. Añár uggúa kiyas mozin. Tóile Allaye añáráre endilla kúckobori, endilla kúcir hóbor añáráre zanaiyé dé, úde añárar freedom fighteror wajita loiyóre, freedom fighteror meénnot loiyóre. Añáráttu becá beci muhábbot gorón sa. Nizor fuaindóttunare muhábbot beci gorón sa. Naháiyore hábon sa. Nofindíyore findón sa. Endilla endilla fuain añárar koumor bútore Allaye toiyar gorí diyé dé tolla bóli. Aziya añárattún endilla hóbor ókkol fair. Aziya ekkán ana faiyí, ar din arekkán faiyum, ar din arekkán faiyum, ar din arekkán faiyum. Endilla goitté goitté, incálla, añárar kúcir hóbor añár táibo de yá. Yá cúru óiye dé. Yá cúru óiye dé. Muncíro mosóit ekkán thala kúli diyóre yá kúcir hóbor ekkán óiye dé. Muúntu aró aibár asé dé. Ferecani noóiyo, mogor duk faa foribó. Becá beci duk faa foribó. Duk nofailé honódin cúk nofa. Uggúa manúicor zindigir mazé tin dhoilla. Ek hal ói zagói fua hal, ek hal ói zagói juan hal, ar ek hal ói zagói bura hal. E endilla tin halor mazé tin dhoilla solasol ói zagói. Eén uggúa thaim zagói bicí dukkór hálotot, eén uggúa thaim aiyé bicí aicir kúcir, thiañ foicá loi, dón doulot loi, dón sompottí loi, éndila kúcir din zagói. Eén ekkán thaim aiyé nizoré nize tuwai no faide, nizor sinta loiyóre nize ar zonor hotá gom no lager, áñca gom no lager, áñça gom no lager, hána gom no lager, faní gom no lager, éndila uggúa thaim aái zagói. Te añára onoráttuno éndila tin dhoilla thaimor mazé tin dhoilla torika ókkol ói táke. Mogor añáráttu ekkale éndila cúk aibó, incálla añára zehón duk fair, duk faiyóre cúk fadibó. Te yíanolla bóli añára fottí ekzone acá ummed rakíyum, añára fottí zon zone añáráttu duk faiyóre cúk faiyum de yían acá ummed añára rakíyum. Acá gorí de mor báiyain, mor bóinain, fottí ekzone e acár uore tákiba, ar bidiyóre saiyó de ítarare bicí bicí cúkuriya. Aró noiya noiya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore sabskraib, laik, ciyar ókkol gorí rakíba de.